Hey, my beautiful Afro French Caribbean music lovers. Welcome back to another edition of Rey Starz Reactions. Today, we are going to react to Laisse parler les gens by Jocelyne Labylle, Cheela, Passi, and Desvarieux. This is a good one. This is an introduction to you guys. If you don't know, now you'll know. All right? Let's go. And as always, please do not forget to like and subscribe. Let's get into it. Yo! Ratatatatatatatata. Yeah, man! Special combination! Jocelyne, Cheela, original tune! Yeah, man! Respect all time! Laissons parler les gens! Laisse parler les gens! Moi je viens d'Afrique et tu viens d'ailleurs. Je viens des Antilles et moi je vis ailleurs. On dit que chez toi les hommes sont tous beaux parleurs. On dit du mal sur vos hommes et leurs valeurs. On s'en fout. Laissons parler les gens! Laissons parler les gens! Vas-y, vas-y! Laisse parler les gens! On dit que ton gars a déposé les clés. On dit que c'est pas lui le père du dernier. Ah bon? On m'a dit que t'as des factures à payer. Que tu es pourchassé par tous les huissiers. Eh ben on s'en fout. Eh ma soeur, si tu empruntes le chemin de je m'en fous, tu vas te retrouver au village de si je savais. Si je savais. Laissons parler les gens! Laisse parler les gens! Laissons parler les gens! Vas-y, laisse parler les gens! C'est bon ça. Va chercher bonheur à gauche. Va chercher bonheur à droite. Jacob. Racatacatacatacata. Arroula. Va chercher bonheur à droite. Arroula. Va chercher bonheur à droite. Oui, va. Man, cool here 25 years later, still listening to this. This is so much fun. Unbelievable, right? Whenever you hear this, you want to party. I think in 2050, when the singularity comes, I'm going to be partying to this one. I got to tell you this, right? Wow. Like Dr. Jim says, special combination. Jocelyne Labylle, Cheela, Passi, and Desvarieux. As the song says, haters will be haters. Let them hate, let them talk, yeah? So much fun. I love this one, I gotta tell you. I'll never stop listening to this. So, this song was like the top 12 selling single of the century in Europe. Of the century, right? Man, I still remember when this one came out, like Afro-Zouk, yeah? Wonderful. Anyway, I want to dance to this. I'm going to get back into it. This is wonderful. All right. Qu'est-ce qu'il dit, Passi? Laisse parler les gens! Laisse parler les gens. On s'en fout. On dit que tu aimes, tu l'as raconté. On dit que c'est toi le miel des âmes en soirée. On dit que tes fringues c'est du prêt-à-prêter. On dit que c'est toi la pétasse du quartier. On s'en fout. Laissons parler les gens! Vas-y, vas-y! Laisse parler les gens! Laissons parler les gens! Vas-y, laisse parler les gens! On dit qu'avec la bouteille tu t'es marié. On dit aussi que ton mari est fauché. C'est faux. On dit que ton petit ami est un gay. On dit ci, on dit ça pour dénigrer. On s'en fout. Tu m'envies. Et pourquoi? Demain on est plus. Demain on est plus. Vis ta vie. Oublie-moi. Demain on est plus. Demain on est plus. Laissons parler les gens! Laisse parler les gens! Laissons parler les gens! Vas-y, laisse parler les gens! Va chercher bonheur à droite. Va chercher bonheur à droite. Va chercher Man, this is so much fun. The four of them together, it's like for the harder way. Yeah?
They are dangerous together. Wonderful, wonderful, wonderful. This is the type of, song you don't want to stop listening to. I love it. And I gotta tell you, again, it's a great combination with those both together. But I gotta tell you, man, Cheela, she ripped it up on this one. Wow. Oh my goodness. I love it. It looked like so much fun. And guys, 2050, I'll be back here partying to this one. I don't know which year this is that you are looking at this, but I'll be back here in 2015 just for this one. That's wonderful. All right. So as always, please do not forget to like and subscribe. And this is Rey Starz saying peace out.